Hai, dunsanak Nicip ya, jumpa lagi bersama Nicip di vlog Nicip di dalam parak-parak ya. Kembali lagi bersama Nicip di sika pada hari ina ya. Jadi kini kito dunsanak membahas untuk apo ko dunsanak. Nan terutama sekali ko untuk generasi muda, untuk urang-urang nan sok-sok pareman-paremanan. Ha, ijan bangga ko masalah-masalah narkoba ko dunsanak nak. Kini den caliak dunsanak nak, banyak urang nan bangga, bangga, bangga nyo makai narkoba tu ah. Inyo lah nan paremannyo, inyo nan punyo dunia ko nampak eh. Oi, den kicek bana yo, den kicek bana. Ko narkoba tu ndak ado doh. Eloknyo tu ndak ado doh. Ha? Masuak ka kandang si Tumbin tu, masuak ka dalam tansi tu, ko lalok di hotel prodeo tu ah. Ndak ado guno eh le doh. Jadi jan bangga lo kalau awak makai-makai narkoba, drugs tu ah. Jan bangga lo. Kini ndak doh, onde, bacak calian ka urang. Aden lah ikonyo, awak lah bintang eh. Bangga ko pakai narkoba. Jauahilah tu, terutama untuk anak mudo-mudo tu ya. Kalau karajo tu nan positif-positif se lah. Kalau namonyo negatif tu pasti sen tu ndak elok doh, indak rancak doh den kician bana yo. Kini banyak den nampak dunsanak nak, pareman bana nyo makai narkoba ko ah. Bangga bana nyo den kician bana. Nan cek lai nan jaleh den pai ka batang dakek banda ko dulu duduak yo. Jadi ndak paralu doh yo. Kalau untuk melakukan hal-hal negatif tu ah, ndak lai labo eh, ndak lai untuang eh, den kicek bana tu ah. Iyo, milih gadang hari ujan tadi malam kan. Jadi ndak paralu kalian bangga doh pakai narkoba tu ah. Ha, tangguang lah di kalian tu ah, masuak ka tansi tu ah. Ha, masuak ka kandang si Tumbin ko ka jadi a lai, namo lah buruak, masa depan lah hancua. Ha, kok nan lah barumah tanggo ko ah. Ndak ado gunonyo doh, pitih habih awak candu. Indak ado gunonyo doh. Kalau makai-makai narkoba ko ndak ado doh, jan sok-sok pareman lai. Ah, ndak elok tu doh, den kicek bana. Kadang ado maleh den kadang mancaliak urang ko ah. Bangga lo nyo makai-makai tu ah. Ndak elok doh kicek den. Pokoknyo generasi muda kini ko ah. Bantuak inyo lo nan ka santiang, inyo lo pareman, inyo lo si Jaai. Bangga lo ko. Basabuik-sabuik ka urang. Ha? Maliang, kalau surang maliang surang ado andok. Ni indak disabuikkannyo, berkuar-kuarnyo. Bantuak inyo lo pareman, inyo lo si Jaai, bangga antah. Ado nan heran, nan dibangganyo tu makai narkoba tu, ah, manga. Labonyo, ah, ndak ado labo eh doh. Ha? Masuak ka dalam tansinyo, baurusan jo pilisi den kicek bana. Ubahlah tu, ndak guno, apo tu? Masa depan nan ka rusaknyo, hancua. Panyakik nan ka bacari, panyakik den kicek bana. Jadi, dunsanak den kicek-kicek bagi dunsanak ko yo. Aden kok berang-berang lah ka den. Hindarilah narkoba, drugs tu, ndak ado gunonyo tu doh. Rusak iduik wak. Ha, kalau lah balaki babini tibo eh ko ah, lah rumah tanggo ko ah, hancua rumah tanggo. Anak-anak mudo kini makai narkoba ko ah. Rusak masa depan, ndak ado ke arah nan lebih baik doh. Jadi itu tu tolong yo. Aden mintak tolong deh ko ah. Ka dunsanak sadolahnyo kok sia-sia tu yo, kalau awak ko dihindari. Nah, negatif tu selain narkoba, kok yang negatif-negatif tu tolong hindari. Polo narkoba. Ha, masuak ka hotel prodeo tu ah. Ha, kicek kalian sanang tingga dalam tansi tu ah. Iyolah lalok perai, makan perai, tapi baa jiwa ko ndak bebas doh. Ha, bakuruang lah tu di dalam tansi tu. Ha, tatangkok ndak lai doh kalua aia mato darah tu. Lai tarang ari pangka turiak tu, ndak elok ke den makai-makai narkoba, jan bangga lo kalian lai, den kicek bana, jan bangga lai, jan awak lo nan si Jaanyo lai. Drugs, drugs, narkoba tu. Masuak dalam tu, ado mamanuang di siko tapi banda ko ah. Sok-sok ka darah gini ko ado ko. Mangicek mota jo kawan-kawannyo makai-makai ko, makai ko, ndeh. Bantuak inyo lo yang apo eh, dunsanak eh. Jadi tolong hindari tu ya. Mohon sangaik yo untuk, apo lo, untuk generasi-generasi mudo kini ko ah. Ndak paralu apo pakai cubo-cubo tu, ndak paralu tu. Nyo mulonyo ko dari cubo-cubo. Cubo, cubo, cubo ko jadi candu. Ah, candu ndak ado lai labiah arato bando tu mambali eh, ha. Sampai utang-utang ni. Ha, sampai amuah mamaliang gitu. Kalau mamakai narkoba ko sanak, pikiran tu lah negatif, indak dapek ko sakik utak ko ah. Ah, mandingin badan kini ko iko sadoalahnyo, ah, ujuang-ujuang maliang leh. Ah, mancilok leh. Untuk mambali ko lah candu baa leh. Jadi ndak elok doh, lai tarang ari pangka turiak tu. Ndak paralu doh lah. Sana sasak cirik ka banda. Jan, hindari narkoba tu den kicek bana yo. Ndak nak ka bangga lo, pareman lo, gara-gara narkoba bala. Masuak ka dalam tansi tu, barusan jo pilisi, lalok lah di hotel prodeo tu. Cek kalian sanang di situ tu. Lai tarang ari pangka turiak tu untuk anak mudo-mudo. Itu anak mudo-mudo kini tu ah. Nan capek terpengaruhnyo. Ndak lo nan mudo-mudo, nan tuo-tuo kini ndak ado lo sudah lah itu lo. Bangga lo sok pareman. Tarang ah tu. Cirik sudah lah. Bala.